Persoalan hak asasi. Hari ini kami pengungsi Pelauw akan tahu kenyataannya. Untuk konflik dalam ruangan ini, atas nama Tuhan yang di mana aku berada di genggamannya, datang ke sini untuk bagaimana menyuarakan permasalahan poin kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Untuk bagaimana bisa menyelesaikan konflik ini. Percayakanlah beta, karena beta tidak pernah berhadapan dengan beta pung basudara. Ade, beta minta ade diam. Kalau ade mau semuanya harus didengar, dengarkanlah beta bicara. Dengarkan beta bicara. Awas, ade datang, beta lagi tugas di luar, beta tidak pernah berhadapan dengan keluarga. Beta tidak pernah menutup mata, bahkan beta pernah tanya di ade laki-laki yang tadi, keluarga itu ada di mana? Ada di gunung. Berapa ratus orang yang ada di sana? Kurang lebih mungkin 1.000. Tahu beta punya tetesan air mata? Terima kasih kalau ada yang mau sampaikan itu. Tapi ingat ya, saya orang berbicara apa yang lafal keluar dari beta punya mulut, beta akan buat. Saya akan sampaikan ini kepada pimpinan DPR. Hari ini beta pung basudara datang itu hanya beta sendiri yang ada di ruang kantor ini, ada tiga orang. Dua kali, tiga kali. Bukan waktunya sikat lagi kita, Ibu. Sekali lagi, tidak bisa. Beta minta maaf dari beta pung basudara semua. Ibu, secara pribadi, katong tahu Ibu siapa. Katong tahu Ibu punya kepegangan dari ketua masyarakat Indonesia seperti apa. Tapi yang selama ini, itu Ibu secara pribadi, bukan kolektif atas nama DPRD provinsi. Kita tahu Ibu siapa. Ibu, mohon maaf. Biarkan beta bicara. Biarkan beta bicara, mohon. Beta mohon maaf. Beta seng kenal Ibu. Beta wartawan biasa, Pak, di sini. Beta kenal Ibu. Beta mohon maaf. Ibu punya kepegangan terhadap katong masyarakat pengungsi, beta tahu. Ibu pernah bantu katong, beta tahu. Ibu sangat baik, sangat murah hati. Sayangnya, semua terjadi atas itu pribadi personal Ibu, bukan secara kolektif atas nama DPRD. Ibu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.